Gwataniro ya mung'ethaniro NASA ndikunanira njung'wa na thirikari ya Jubilee kwaririria ciigie thirikari ya nuthu mugate. Ino ni miario iria irutitwo ni mubunge mutumia wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga. It will not be business as usual. In 2007, we accepted and moved on. In 2013, we accepted and moved on. In 2017, we will not accept and we will not move on. Wanga arutite miario ino gicigo-ini kia ubunge gia Kibra kuria meguciriirie aria magurarire hindi ya mirurungano ya mbere ya githurano na muthi wa kwamukira mutongoria wa NASA Raila Odinga, undu uria wacungiririe Odinga gukuruhania maafitha ugitiri na umaramari. Nchi yetu iko kwenye mkononi mwa majambazi. Mkononi mwa majambazi ambao wanabeba silaha kama askari, lakini hawana jukumu ya kulinda wananchi. Kazi yao ni kuua wananchi ovyo. Mushemani uyu ugite mwerekera kuria moire kanya ka kumeneria thirikari ya President Kenyatta iria mogite matirata bura na rukiria metereire ni Odinga athane gacira karia geko makinyia kanan. Tunangoja Raila Amolo Odinga arudi. Na akirudi baada akipita airport tutaenda kuchukua yeye. Vijana mko tayari tuwaambie tena turudi wapi? Airport. Miario ino igitigithukana na ya thirikari kuna kajo ya ataaramu igikuruhania uria wari mubunge wa Budalangi Babu na Mwamba, uria wari mubunge wa Garsen Danson Mungatana, ikiuga ati bani ibatie itegeterwo guthondekwo wabici ya mutongoria wa uregani. We need a strong opposition architecture in this land. We need to recommit to that democracy, to that principle of a strong opposition as a government in waiting. Hau kabere kajo ya makanithania ikiti ihoya otariu ona gutuika riu kwaya guthongomana kuna mung'ethaniro no wikinyeti ati njira iria mangiunanira njung'wa na thirikari no kugerera githurano kieru. Expand the executive of government by creating new positions to enable greater inclusivity and create wider ownership of government by Kenyan communities. Odinga uri bururi-ini wa Tanzania ni anirire kurugorio gwa ikereka ria gatatu ria kung'ethanira na Jubilee ona gutuika nginyagia riu no atumeire icio. Giribotera Kameme TV ni njitagwo Mwaura wa Ndung'u.